Salam. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tamaro hami akka pangulan ni huriata pasahat to tuhamu dame ni debatama dihamu. Dame ni debatama nang dihamu. Anggiat ma marhite-hite parminggota di bagasan obason dapotan ngulu na baru hita ala ni hata ni debata. Atong naeng mamuka parminggota di bagasan sadarion marhahomon mahita satokin. Marede mahita tadehon buku de nomor 8 ayat 1 2 do tolu. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na mano palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu siya jorgong, say do pakkom maaw, jala asiro hamdiaw, ay pudjung jala nadangol doaw, hodo ale Jehovah dihalungut rohaku, ale debataku, marhapo satu hodo au,
sai unang paila au haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulu padumuhot jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok kami mauliate tuho, alani saluhutna binaimi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhite hite asi niroham, asahu pikiri hami totong, natinaummu dohot hama matem, asa huarsako kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong, jala asa maroha haholongo kami, huhut madok mauleate tuho, asa olo hami mangihut toko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saliling-lelengna. Amin. Hudul mahita. Maredde hita siat buku edde nomor 220 tolu, taideo naik sada rodi 2. Tabege mahata ni debata, patujolo ni jamita turpuk tu are minggu okuli sa darion, iman natar surat di padan nai baru, buku Yohanes bid 24, membuka sana ayat 20, saat rodi ayat 26, tajahama mar sore-soren. Di dolo kado martangiang ia opunami, gabe di dok kamu, ikut Jerusalem do pertangiangan. Dungi ninna Jesus mamado ibana, porsea maho diahu inang, naromatikina, gabedang pola bedolokan manang Jerusalem pertangiangat tu amai. Di sobbahamudo naso binotomuna, hubotohami do nahu sobbahami, ay bangsu Jahudi do haroroan ni haluaon. Alai naromatikina jalan nungaroi nuaing. Gabe di bagasan tondi dohot asitongan martangiang aka pertangiang natutu tu amai. Ayaka pertangiang nasongoni di panghido amai.
Todido anggo debata asa akan martangiang tuibana patut martangiang di bagasa todi dohot hasitongan. Dungi dido boru-boru ima mado ibana. Kubo todo nanaing ro Mesias na marguar Kristus. Ia dung ro ibana bari tahonon nado saluhut nai tuhami. Dungi ninna Yesus ma madok ibana au doi nama katai dohoto olat nido saatna martua do akka nama nangion hata ni dibata nau piopsa jala nama ngulahosa. Amin. Tabi gimana? Mari demahita siabu kuede nomor 432 tedeon ayat sada rodi 2. Kristus satu hari Minggu okuli sadarion dilihat debatado pe tiki dohot hahi pasod dehita boy hita dohoti par mingguon di arianon atong asa taingot majo sude pamikirion pakkatayota nang pangalahota naso di halomohod debata alani Roma hita tuadupan ni debata lau mangido hasesaan ni dosata.
martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo na soha tudosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami halak pardosa nadangolon, ro tujolo ni habang sahaba dia ommi, manopoti jala mengangguk ko dosa nami, masajut-jut huarsaki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami naroai, dang huhawlongi hami ho, sian nasarohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dusud diri nami hubaik kami. Di baini, tamado rimasammu, jala uhumammu hami tuhamatean saliling ni liling nai. Alay na mapurus mahami nuaeng tuasi ni roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna, say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo kami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami halak na dangolon, amin tabigi mabaga-baga ni di bata taringot tu hasesaan ni dosata. Sata karisap leleng na hutadi koko, alay pa pungu-pungok kumahomuse, marhite-hite akka asi ni rohagodang, tagad di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradupoko, alay marhite-hite denggabasa saliling leleng na asiakku ho, ninna Jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare demahita. Holan sadadonarikon Jesus leoni dia. Malang harapan harapon gantung kasonakonan. Yang artana sangat sudi amoraon dan kau mengalir hodi awasolangan alai molor dapot nasa sadai kokong lasroham uinorori molonang dihoroniku hartana sasadai sang tarbaren luluanmu anggoso dikijangi isi-isi amu ni Tuhan Jehovah Rohun bulanan anadung kabe dolma ibana do jamba nasun dengani atong otoni ujala imai. Atong tabegema hata ni debata songosip kat ni patik dala tungulo na baru di Parminggota Sadarion imana tersurat di Padan Narubi buku 5 Musa biduonom ayat 5 songonomma didok disi. Jalai kon haholongammu Jahoba di batam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gugum. Olak nido saatna atong rak magido gugum mahita tutu hata di bata. Ali Tuhan di bata saya pargugui pargugui mahami mangulan lahon artu artu hatami. hatami. Amin. Amin.
Marede mahita siap buku nomor 112 tedeo naik sadaro ditolu. Haleluya, pujilah amata Tuhan dewata, dibandingkan basana. Sarong ini lahir kami, pasang bebata tahi, dibandingkan sirohana. Anak sangat agogon hatoguon habis tara. Kiamat tanah Haleluya di Yesus, Haleon asal amoni, nanti puji-pujian. Dilehono mudar nai, maburi kita sasude, arade hati koran. Dengan masauratan tujuan beriana. Semoga Haleluya, ditoni nasalang abadiai, adong auliate. Atunang saur libanan, ro'atana solung togu, luhut adong mandate. Tuhan, Tuhan, manjang kata baenona saleleka. Dia domani Atong taha tidak maha porsiatai, songon na hina tidak nidongat ta saha porsiao di portibion, ramadok mahita. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugo naso hatu dosan, na manok palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, iman natin ibuhon ni si Maria, agabe-gabean siatod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata manaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hao pinorsilang tua turudung di tanom na mulak mengulu di ari patuluhon manaik tu surgo ahudulu tu siamun ni dibata jahobah amanai pargogo ngaso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mengulu dohot namate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau paniala Kristen akka nabadia, dohot dihasaan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mengulu dosogut daging halak nong mate, dohot dihangunduan na sora sudah. Amin. Tabi gema ting namasa di huriata di bagasan mingguan.
Salum, tatangihon majo satokin, tikting na masa di huriata di mingguon, dohot minggu nanengro. Na parjolo, ima hobar tu tikting minggu nasalpu tanggal 12, tanggal 5, sadarion di pamasa huriata do padidion na badia di huriata. Na pa 2 ahon, pertanyaan sektor. Mulai minggu naroon, ngata pamasa be muse pertanyaan sektor di jabu ni anggota jemaat. Hobartusi taringot tu inganan doh arina, boy mata jaha di tertib acara nong tatiop. Na patuluhon, tikting pamasu-masuan mardong saripe, tikting paduahon. Hari Sabtu tanggal 10 Maret tahun 2020 maringanan di Huriata GKPI Parang Bulanon. Manjalo tikting manjalo pamasu-masuma ima Hebron putra pardamaian Sitorus, anak ni Amata Robinson Sitorus Nahinan, tubuh di Inata Marsita Boru Aritonang namaringanan di Jalan Bahagia Gang Mulia nomor 317. Anggota ni Huriata GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk ke sektor opat. Dohot orana ima Vivi Seresefa Silalahi, Boru ni Amata Samsul Bahri Silalahi Nahinan, tubuh ni Inata Raulif Borsinaga namaringanan di Jalan Mojopahit Ranto Prapat. Anggota Huria GBIS Rantau Prapat. Namoding. Na di hari Rabu tanggal 2 Maret tahun 2020 nunga jumolo di alap tuhata ima Inata S Borusimanukalit marumur 81 tahun. Ima nama kabaluhon amata situa PO siahaan nahinan. Maringanan di Jalan Bunga Ester Walu nomor sia masuk ke sektor pitu. Ruas nataba. Mulai sadarion hari Minggu 12 Maret 2020. Nungga tabbabe anggota ni ruasta ima keluarga ni amata Budi Hermawan, dohot Inata Apnita Sari Simorakir, nama ringanan di Jalan Abadi nomor 52, masuk ke sektor sia. Pinangidohon asa jongjong nasida. Mulai ati ma. Namangiu muse sermon tu penatua. Hari Jumat tanggal 10 Maret tahun 2020 nunga tamulai be muse sermon di Huriata imat tu penatua masuk jam 10 wib manang jam 5 botari. Obartusi pinangidohon asa rap mendohoti mahita sude akka penatua ni Huriata GKP Padang Bulanon. Naparpudi ima taringot tu marguru malua. Naing pamasaut tama muse marguru malua tu akka yanak kota nanaing naik sidi. Dibuka Huriata do pendaftaran. Taringot tu si boy mata jaha muse di berita acara di berita ni Huriata nomor 8 akka ana nang si paradiota. So konima tikting namasa di Huriata lao manomo-nomo hatan itu hata Maredde mahita sian buku edde nomor 470 sada ayat sada sa tutulu. Lao
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ati-ati rohanang pikiran muna, dinalahu mancakkon hatani tuhata, di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom. Dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhan, di minggu okuli sadarion, hatani dibata dihita, imasian pesalmen bindu 155, mamukamai sian ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada, rap mahita manangihon. Songonon ma didok hata ni debata. Betahamu ita endehon ma Jahuba. Ita olopon ma partano batuan ni hatuauta. Ita dapoton ma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian. Ita olopon ma ibana marhite-hite ende. Aya debata na timbul do Jahoba, jala raja bulun mengatasi sudi akka debata. Di bagasan tangan na do akka ujahan ni tanon. Jala guru di ibana do pucu ni akka dolok. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumapasa. Jala tangan na do jumadihon tano daharat. Beta hita manukap dohot marsomba, marsinggang mahita tujolo ni Jahoba sitopa hita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna, sadarion out ditangi hok kamu nian suarana, unang matakangi hamu rohamuna songon uju di Meriba, songon ari uju di masa pangujunan di halongonan, uju nani ujunan ni akka opumuna ahu, tung diuji ahu, atik pe naung di ida nasida pambahenakku, tung 40 tahun bolon lilingna au marbias-bias midas sunduti, jadi nikuma bangso parroha lilu do nasida. Alaidang ditanda nasida akka dalaku. Jadi pola marwari au di bagasan rimasu molotung masuk nasida tu para dianakku ima sahatna. Amanami nanami tema ni jamita di minggu okuli sadarion imana marlapatan naman dokon manomba debata sian saluhut roha. Manomba debata sian saluhut roha. Amanami nanami buasa matung macai di paingot marhite jamitaon tuhita imasada tema natung macai jut taulahon di sandok ngoluta. Aidang mungkik kita nasai laon dang manumba debata. Pasti dok, sian mulai tatanda Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus, tapatupa panombaon tuadupan ni debata. Tapatupa do partangiangon, manang martangiang do hita tuadupan ni Tuhan debata Jehovah si ganup manugot, manang si ganup bodari, manang ditiki akka adong ulau ta ganup marsada-sadabi. Manang tapuji tapasangap do ibana di sandok nguluta. Manang masuk do kita gabi sada punguan kor, manang gabi song leader kita. Jadi sebenarnya ada polan yang be dipangido tu hita asa sada tema nabulonon di pasahat tu hita manomba debata sian saluhut roha. Mungkin nadung do parnidaan sian manang gereja-gereja na marhadumuan manang na marpungu di manang di ULWF patu pahon temaon manomba debata sian salu roha.
Na adong do parnidan na sida, adong do HP mungkin ra, akan aporsiai naso manomba debata sian salu roha. Manang mungkin muse dipaingot, manang dipadipos, asa molo manomba kita tu debata, molo tasomba Tuhan debata na tahaporsiai sebagai si palu ajal si panguluton dita, ikon sian salu roha do hita na halaho manomba ibana. Hira songonido ora naneng dohonon ni jami taon tuhita sian temaon. Ale borhak maju hita satu kintu masa pangujunan na diadupan ni Tuhan Yesus di halongonan. Dong di patupa Tuhan Yesus parpuasa no 40 hari o 40 borngin. Roma sibolis mengujuni ibana, uju male ibana. Uju mauwas ibana. Didok sibolis sima tu Tuhan Yesus bahen ma batuon gabe roti. Di boto sibolis do adong huaso di Jesuson. Umban na gabe diunjuni sibolis Tuhan Yesus asa di patupa Tuhan Yesus roti gabe batu gabe roti. HP dan bui sa sitong na bayanon roti, batu gabi roti. Alay molo tagadis batui laku, adong hepeng gabi tatuhor roti, mungkin itu yang terbaik. Alay gabi mambayan batu gabi roti, sian dia ma dalan ni molo tumpe bui Tuhan Yesus patu pahoni. Alay ala Tuhan Yesus do manang diboto si bulisido Yesus Tuhan anak niribata do naneng siujuna non berarti ikon namar hadumon tuha soma di patu paibana pangujuna ni batu gabe roti. Taingon mang muse ditiki uju di Taman Eden ditiki tung mace gudang si panganon perbuih ni hau nabuhi si panganon ni si Adam do si Eva. Alay buih do diunjuni si bulisi marhite-hite perbuih ni hau na di parsitongan ni porlaki si Adam do si Eva. Jala berhasil. Amanginan selalu nahita nahina holongan. Tuhan Yesus nangpe adung huaso di bana, tidak serta merta ibana mengului nanidok ni si bulisi ala nyaha ala dang si uluan nanidok ni si bulisi. Na ikon si uluan ima debata Jehovah sendiri dok. Ido nagabe si uluan. Ido man nagabe didok Tuhan Yesus mengalusi pangujunan na pinamasa ni si bulisi itu ibana apalah sian si panganon hanguluan ni jolma. Nasahatan ni dibatado. Alus nyontung maca takas. Buai ditajahan non di Lukas 4 ayat 4. Dan sian dakolan sian si panganon nagabe hanguluan ni jolma. Ali adung narumikot sian ni ima sian hata ni dibatado. Molo si Adam berhasil si bulis mengujuni marite sian si panganon. Anggutu Tuhan Yesus dan berhasil. Ali di masa nuain ko namanginang, saluk nahita nahina holongan, jod-jod do berhasil pengujunan ni si bolis taringot tu si panganon. Ya, tung maca jod-jod. Ala ni si panganon dia iton jolma do tu dirina ragam-ragam ni sakit. Adong ma kolesterol, adong asam urat, adong darah tinggi, adong kanker, macam-macam. Dia iton jolma itu dirina sakit. Alanyaha aladang bui bana mangorong pamangan non nalaho mangalang. Dibering di san songon tabu alang. Dibering di san songon tabu alang. Dan persoalan di bana murah manang arga si panganoni pangan. Dan bui mangorong. Ala say
Dida si malolong, say roijur, gabi, nang madai, nang mangalong, natabu. Hape gabi dia iton marhiti-hiti pangujunan si panganoni, ragam-ragam ni sahit ro tu dirina. Berhasil do pangujunan na pinatupan ni Sibolis taringot tu si panganon. Molo dia ka pesta, dako boto masa dope sonari. Ditiki dang kopit dope ba molo si panganon ni mermeja-meja do. Dangi sa meja biasa na 8. Manang adong na 10. Dangi alay adong do nunga marmihim-mihim 4 talak. Dibain tasna di samping kirina, di samping kananna, di bandonganna di samping kirina. Ngadong di sonida, ngadong. Ngadong di son lain, ngadong. Ngaopat ngawelu hami di son, ninna. Marmihim nasida asa nasa mejaon holan di nasida. Asa dia iton tu nasida si panganon naik kontua luhalak manang tuanom halaki gabi tu dirina. Amanami nanami salu nahina holongan ima alani dang bui mangarajai satabi pamanganon. Holan nalaho makusabi. Mangalang natabu adiga beboy mangalang natabu. Kira songo ni manuayon ba molodang di pestaon. Habi boy do tong tuhorona si panganon di luaran. Aladong do hepeng na. Na adong do halak berhasil diujuni Sibolis alan si panganon. Di patupai bana mangarampok, mencuri, membunuh dengan dalih dang dapat si panganon do pehami. Amanami nalami saluna kita nahina holongan. Sebenarnya di bain Tuhan Yesus Kristus do tu kita persyajaran manang tahu tiruan, marhiti-hiti alusna apalah sian si panganon kurwa hanguluan. Da sian hatan di debata do. Naneng dohonon na supaya kita jangan terlena, jangan terpengaruh, jangan mau dicobai oleh iblis dengan makanan-makanan yang begitu banyak di tengah-tengah dunia ini. Sehingga kita melakukan tindak kejahatan oleh karenanya. Aladang berhasil Sibolis mengujuni Tuhan Yesus marhite si panganon di bahan ibana ma pangujunan na paduahon. Ima di patari dahon ibana ma tu Tuhan Yesus ima hamuliaon dot huaso nadong di bana nang nasa portibion. Gabe di dot Sibolisima tu Tuhan Yesus. Aha di dot Sibolisi tuho mahulehonok kusasudenaon. Gom-gomanmu rodi hasangapon nai. Ai tuau di pasahati jala hulehon tu silomo ni rohaku di homa salhu nai anggo oloho marsomba tuau anggo oloho marsomba tuau amang inang salhu na kita nahina holongan naking di boto Sibolisido adong huaso di Jesus bui di bain ibana batu gabi roti ale sonari hirana naing pautotohon Jesus do anggo Sibolis. Anggo oloho marsomba tuau lehonoku masalut naon tuho. Huaso boy ho mangarejay saluna nasan dari portibion. Di sini Sibolis sepertinya membodoh-bodohi atau menipu pautotohon Jesus. Sahir pu ibana ma ibana Tuhan debata na mangalehon portibion tu Jesus. Imana parjolo jalan apa dua hon Sibolison hirana pautotohon diri na sendiri. Naking ditandai bana du Jesus ise boy na mambahan batu gabi roti. Ale sonari pautotohon diri bana hirana so ditandai bana Jesuson manang ise. Anak di debata na tumimbuli. Gabi di do ibana ma molo olo ho marsomba tua. Pautotohon diri. Jala amanami inanami salut na kita nahinah longan
hata ni si bolison, hupasahat be saluk naon, ho magabe na punasaon saluk na, asal maoloh marsomba tuau, on somon na maswadahon hata ni Tuhan debata jol tu hata ni debata tu jol ma manusia. Mamorso hata ni Tuhan debata jawaban ang pinasahat na tu jol ma manusia. Membalikkan fakta bahwa sebenarnya kuasa untuk menguasai bumi dan segala isinya ada di tangan manusia. Boy mai amanginang tajaha ima di sada Musa sada ayat 26. Takas do di dok Tuhan debata Jehovah di si tolema ita topama jolma tumiru rupata tudus tu pangalahota asa dirajai. Makna mangarajai ima ada kuasa. Mangarajai salukna deke, mangarajai salukna pidong na martonga-tonga langit, mangarajai sudah kadorbia, mangarajai sudah isi ni tanoon. Bahkan dipertegas Tuhan debata Jehovah do Muse di ayat 20 lalu bindu sada Musa ima dungi di pasu-pasu debatama nasida ninna debatama tunasida mar pinopari mahamu asa sopar hamu jala guhi hamu sandok tanoon jala patunduk hamu jala rajai hamu jala patunduk kamu jala rajai hamu. Nomor 8 mai bahwa ternyata sejak awal Tuhan telah memberikan dunia ini dan segala isinya kepada tangan penguasaan manusia. Ali mampu do si bulis mandok nunga di pasahaton tuau. Balomokku manang tuise pasahatokku asal marsomba ibana tuau. Dido ibana musitu Tuhan Yesus. Salutna lehonokku do tuho asaho mangarajayon asal Allah marsomba tuau. Amanami inanami salutna hitana hinaholongan. Jod doon portibion nagabe mangalap du satu hita. Dan kita melupakan diri kita siapa. Kita adalah mandataris Tuhan Allah yang diberi tanggung jawab untuk menaklukkan dan memelihara dan menguasai dunia dan segala isinya. Tetapi justru ketika si bulis mandok tuhita somba maau, gabita somba ibama. Asabuita tarajai portibion, kan sudah terbalik, kan sudah salah, kan sudah memutarbalikkan fakta yang ada. Ale anggo Tuhan Yesus Kristus dangolo ibana di pandohan ni si bolison. Takas do ibana mangalusi di Lukas 4 ayat 8 tarsurat do. Tuhan debata do sobaonmu sasada ibana do uluan. Amanginang saluna kita nahinaholongan. Jangan kita menjadi orang yang lupa diri, menyembah iblis hanya karena menginginkan sesuatu. Tuhan Yesus mengingatkan kita dan mengingatkan iblis. Marhite-hite hatanaon, Tuhan debata do sobaonmu, sasada ibana do uluanmu. Ima dipaingoton Tuhan Yesus tuhita patik na parjulu. Aha, patik na parjului. Didok Tuhan debata Jehovah, ahu do Jehovah debatam, ninna debatata dan jadi marakop ahu bahenonmu debatam. Selain Tuhan Allah, Jehovah debatan atas sombai na tumopa langit do tanoon rodinasa isina nang namanopahita dan adong nabui sobau tanah asing. Ido naneng dohonon na disi. Hanya dia, karena dia yang menciptakan dan yang dia yang memiliki dunia ini. Dan di patik na paduahon, didok Tuhan debatado takas dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon,
rodi na di bagasan aik na ditorun itano yang gotung gabi si sobbaon manang si uluan. Segala sesuatu meskipun itu sepertinya berkuasa, mungkin sepertinya begitu hebat dan kuat, dan bui hita marsomba tu si. Manang na di banua gijang bainota sumat-sumanna, manang na di banua tongon bainota sumat-sumanna, manang na di toruni aik, na di toruni tano bainota sumat-sumanna, nggak boleh. Idon mana gabi di Tuhan Yesus Kristus naking mangalusi sibolis jala idon apa yang ngotok kita. Tuhan debata do sobaunmu sasadai ibana do uluanmu. Amanami inanami, bagaimana faktanya di kehidupan kita sehari-hari? Faktanya amang inang asa adong jabatan, asa adong ima nabui gebe huaso, manang na camat, manang na bupati, manang na gubernur, manang na gabi presiden, manang na anggota dewan, manang na kepala dinas, manang na kepala ruangan, manang na kepala DAP di Portibion, badi patupa parsobaun ti sibulis. Dan pola persoalan di bana marsomba sibulis, bahkan terang-terangan di mana marsomba tu sibulis, asal maadong jabatan yang strategis di ibana, asal maadong huaso di ibana. HP si Joseph bangso Israel na di gadis aha anggina tua kapar 33 gebe wakil ni Raja Firaun. Ado mambeni. Ala toktong ibana marsomba tuadupan ni di bata Jehovah. Dangulo ibana marsomba manang tu dia manang songon dia pehacit nanti nauna toktong ibana marsomba tuadupan ni Tuhan di bata Jehovah. Si Daud sahalak parmahan na toktong memuji pasangapun Tuhan di bata. Gebe raja di tonga-tonga ni bangsa Israel na 12 margai. Di jalo ibana dui, di pasatuan di bata dui itu bana. Ala memang ibana, holan marsomba tu di bata Jehovah. Si Daniel, Sadrak, Mesak, dan Abednego, gabe orang kedua di pemerintahan kerajaan Babel. Tapi di pembuangan dui. Bui nasida gabe orang kedua manang wakil raja. Di tonga-tonga ni bangso Siliban. Alanya aladang di bain nasida diri nasida gabe manomba tu di bata gana-ganaan. Bahkan taringok tu si panganon di orom nasida diri nasida. Jadi amanami nanami kita saluk nahan-nahin naholongan. Jangan jual imanmu. Jangan jual kepercayaanmu kepada Tuhan hanya karena pangkat, jabatan, dan kekuasaan yang ada di tengah-tengah dunia ini. Jangan. Jangan engkau menjadi menyembah iblis hanya karena itu semuanya. Jangan. Tetapi faktanya ada. Fakta yang kedua, amanami inanami saluna hitanahi naholongan. Asa bui laku 33 manang laris dibain ma parmanisan. Ido di bahan parmanisan. Di 33 naon asa songon na Pitor belga usahaon di bahan aka pesugihan. Do akalan nasing. HP takas do di Tuhan Yesus di Matius 6 ayat 30. Carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya dan semuanya itu akan kutambahkan kepadamu. Jumulo maluli hamu harajaw niribata dohot hasit tongan na dungi tambahono kumaka odeng Tuhan. Amanami nanami ini semakin mempertegas kita bahwa orang-orang yang senantiasa bersembah sujud ke hadapan Tuhan tetap mendapatkan apa yang selayaknya dari Tuhan. Unang gabi merasa, gabi dah ngadong ngenut tuau.
Gak bedang dapotan nanonau. Gak bedang awan no makuduli nganani. Jangan. Jangan jual imanmu untuk itu. Napa tuluhon faktanya tung macegudang do halak nang peng nunga gatteng ibana, ngebegak ibana, adung karejona, alai patupahon memelet. Manang didok nabaruan dorma si junde untuk mencari jodoh. Manang lao tu guburan ni dopung asa salpu sudiaka ihot sian ibana. Manang lao tuaka datu asa bui ibana dapotan sirokap ni tondi. Amanginang sian mulana pe panopau ni portibion ditopa debata si Eva asa adong dongan ni si Adam inisiatif ni Tuhan debatado dan pangiduan ni si Adam. Tuhan debatado na berinisiatif asa adong dongan ni si Adam ay dibereng Tuhan debata dang dinggan sasada bawai pucung. Jadi kenapa kita harus takut tidak mendapatkan sirokap ni tondi sampai umur sekian? Jangan takut. Nah, namangihut faktanya amanginang godang do halak mengido hamamelum parsahiton. Sian sibolis, sian datu. HP nunga diperiksa medis sahitna kanker stadium 1, stadium 2, 3 dan 4. Sahitna kolesterol, sahitna jantung, naikon pasang ring, naikon bypass. HP ikon laudon marsomba tu debatagana-ganan manang sibulis. Supaya dia mana tahu ini abinain ni jolmaun. Mana tahu ini ala ni sogoni roha halak, ala adison ahudul diinganakon, jabatakon. Macam-macam prediksi, analisa. Jadi amanami enanami itu fakta yang terjadi di tengah-tengah dunia ini dan ada. HP parupuan na marsahiton bulan marsahiton 12 tahun nih. Holan di bagasan rohana ibana mandokon holak ujama perabuni ulusna malum mahilalau. Malum dok, malum. Perwira sian Kapernaumi halak rom doi rotu Tuhan Yesus Tuhan holak di dokokope sakababahata malum dona posoki ninna malum amanginang selalu nahina holongan berarti memang hapor siau taido nahurang mandokkan marsomba tu Tuhan debata sian salhut roha sian nasa roha. Jala mungkin di bagasan rohata, baik kon malum manian, ikon malum manian, ikon malum manian. Tapi ternyata si Paulus di tiki martangi yang gimana tu Tuhan dibata Jehovah. Di do ibana, Tuhan pamalum masahiton. Ahama di do Tuhan dibata tu ibana. Ay hurang asini rohaku tuho molo tumpe di sisahiti. Artinya tidak semua sakit harus disembuhkan. Tetapi apakah kita menjadi orang yang bersyukur dan tetap memuji memuliakan Tuhan dalam kehidupan kita ini dan tetap bersembah sujud hanya kepada Tuhan, itu yang paling pokok. Amanami nanami salut nah kita nahina holongan. Sadanai fakta nahya masa. Asa adong yanakon na alanga 10 tahun ibana dang marianakon. 15 tahun dang marianakon, 20 tahun dang marianakon. Lau marsom batu sibulis. Adong duit di halak Batak, adong. Ala rikotian do meneruskan generasion, margaon, goaron. Lau marsom batu sibulis. HP faktanya di Alkitab, si Sarah umur 90 tahun baru dapat anak. Si Hana ala martangiang ibana turus di bagas joro ni Tuhan debata Jehovah, gabi dapotan anak ibana.
las anaknya dipilihon tu debata marhite-hite imam gabi si Samuel, gabi imam manang malim gabi panurirang. Jala si Elizabeth dapotan ianakon ala toktong pasahaton diri holang tu bagasan di bata Jehovah. Itu faktanya. Tetapi banyak sekali orang mengharapkan generasi penerusnya dari Sibolis. Alhasil di ihot Sibolisima ibana asa toktong ibana di Portibiao. Amanginang pesalmenon mandok tuhita manomba debata sian saluhut roha. Adong tulu nareng dohonon na dison dihita amanginang. Na parjolo beta ta endehon Jehovah partano batoan ni hatuauta. Hanya Tuhan Allah yang menjadi juru selamat kita, tidak ada yang lain. Oleh karenanya kita hanya menyembah kepadanya. Hanya Dia yang mampu memberikan kepada kita keselamatan dari berbagai-bagai masalah. Dan termasuk dari cengkraman si iblis maut itu. Nunga dilihat ibana tu hita Yesus Kristus, nagabi si palua jala si panguluton beta. Beta kita mengendehon Tuhan debata Jehovah, ay debata partano batoan ni hatuato ibana. Napaduahon, ita dapoton ma ibana marhite-hite ende puji-pujian, marhite-hite ende pesalmen. Amanginang adong do kita naro tu bagas joroon waing dang namar situ tu kita manomba Tuhan debata manang naholan na patudohon dirita do kita asa diboto halakan au marminggu do holani do manang asa bui hita anon dung salpu parminggu anon peta kita merputus satokin patudohon pabuan tu akadongan nadong di Jakarta, nadong di Kalimantan, nadong di luar negeri namar minggu kita sadarion holani do manang adong do kita na di bagasan parukilan bulan waing hape roh kita marsomba tuarupan itu Tuhan debata Jehovah. Hape taber kalakan margait-gait do halakon marsomba manang marminggu manang beribadah gabe terganggu hapor siapku. Gabe songo dipakai lalata. Amanami nalami selalu nahita nahina holongan, mari apapun pergumulan kita, apapun permasalahan kita, bagaimanapun rencana kita datang kepada Tuhan, moloro kita marsomba tuarupan itu Tuhan debata Jehovah. Marhite-hite ende puji-pujian, marhite-hite ende pasalmen. Las rohata, hicarohata, gembira, bersukacita, memuji dan memuliakan Tuhan. Jangan berpura-pura. Orang sudah bersukacita memuji Tuhan, tapi kita tidak ikut dalam sukacita tersebut. Idumban nagabi didokon Yesus Kristus disada upama dangi dibain tuhamu ende parandungan-dungan dang olo hamu marandung mengadungi. Dibaik tuhamu ende parlas nirohaon dang olo hamu dohot marlas niroha. Di dia dua hamu sasitongna. Ninna Tuhan Yesus. Nah, kita pemoloro kita tuh permingguanon tu parsobanon peribadahanon, mari benar-benar kita memuji dan memuliakan Tuhan. Ketika teman kita sudah bernyanyi, mari kita ikut bernyanyi. Dakolan di bagas coron di Jabuta pesongoni, dakolan di Jabuta di Parkarejota pesongoni, dakolan di Parkarejota di Pardalana tapi ikosongoni do. Ikon tapatudon dirita nama nomba nama muji na pasangap pun Tuhan debata Jehovah. Napatuluhan beta kita marsinggang tujolo ni Jehovah. Beta kita manukap dohot marsomba marsinggang kita di jolo ni Jehovah ayat ono. Jadi amanginang sekali lagi dipaingot tu kita holan tu debata Jehovah do kita marsomba. Holan tu ibana do kita marsinggang dangadong na asing. Haru tu Tuhan Yesus didokon nasa uluni tot marsomba tu goarni Yesus Kristus na sumurungi. Nasa ulo nito. Jadi amanginang, mengapa kita harus ragu untuk memuji dan memuliakan Tuhan dan menyembah Tuhan dengan segenap hati kita? Kenapa kita harus ragu? Tidak ada perlu keraguan dan tidak ada perlu ketakutan.
untuk marsomba sian saluk naroha tuadupan ni Tuhan debata Jehovah. Unang songon bangsa Israel ninna di ayat walu uju di masa dohot di Meriba namar tokari nasida dohot si Musa ala swadong aek gabi didok Tuhan debata Jehovah matarong tu bangsoi bangso parroha lilu do nasida bangso parroha lilu ipe di bereng nasida Tuhan debata Jehovah bui mambain nasida taripar sian laut mati sian pangalilian ni si Raja Parao tapi ternyata dihalupahon nasida dihalupahon hanya karena minuman. Kembali tadi tentang makanan gabi merdosa gabi dirok Tuhan debata Jehovah manasida bangso parroha lilu bangso naso mananda dalan ni Tuhan debata Jehovah dongan sapor siyaw na hinaholongan si Job mate iya nakonna ditakohala biru-biru na ditutung hala sude akka gandum manang ladang na ahaman ido ibana debata na membuat debata na mangalihon debata na membuat pinuji ma debata. Artinya bahwa ya kalau Tuhan yang memberi, kalau Tuhan yang mengambil ya tetap kita harus memuji Tuhan. Diberikan Tuhan kepada kita, puji Tuhan. Diambil Tuhan daripada kita, puji Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan yang mempunyai itu. Dungi Roma sahid napala tumacerenge itu ibana. Hulitong. Borok, bau, tinggal kulit pembalut tulang, nekun hunduli sirabu nama ibana. Roma inatana mandokon, tong do peso bau mu debatami. Ahaman idokon si Job mangalusi inatana. Ay holan nading gando hurwa neng jalota sian debata. Dapat ma na ruape na pinasak ni Tuhan debata jalota. Jadi amanami nanami bagaimanapun perjalanan kehidupan kita, mari kita tetap marsomba tuadupan di Tuhan debata. Lihatlah si Job, Allah tetap ibana marsomba tuadupan di Tuhan debata Jehovah, si dua kali lopit di pasar Tuhan debata Jehovah, sikat namagui. Si dua kali lopit, anaknya cantik-cantik dan ganteng-ganteng dan baik-baik dan pintar-pintar. Hartanya berlimpah ruah, ditambah-tambahkan Tuhan karena apa? Karena dia tetap setia marsomba holantu Tuhan debata Jehovah. Dalam masa sulit sekalipun dia tetap menyembah Tuhan Allah. Dan kita pun amanginang songon endetaidwi, songon sorhani pada tidu. Sipata digijang dungulut tahun, sipata atar di tonga, sipata atar di toru. Alena rumikot ima toktong dohita ikon marsomba tuadupan ni Tuhan debata. Unang songon na di ayat 10 sahara. Molo di hata Indonesia, aku tidak akan membawa mereka kepada perhentianku, kata Tuhan Allah kepada bangsa Israel. Kepada orang-orang yang tidak menyembah Dia dengan sepenuh hati. Jadi amanginang, ada pencapaian, ada tujuan akhir yang akan kita tempuh dalam perjalanan kehidupan kita ini, yaitu surga. Jangan sampai Tuhan tidak mengizinkan kita masuk ke sana. Hanya karena apa? Kristenau HP hutondong dalan hanguluani. Di bawah ini tetaplah toktong mahita setia manomba tuadupan niribata manang songon dia pe nata adopi nata bolus di pardalanan ninggolut tahun. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah amanami mauliate mahu sombok kami tuadupanmu. Disiala dinggan di basam nangasi denuham. Bui hami Tuhan manangihon hatam dabadiai. Posrohanami. Lehonomu Tuhami tondim dabadiai Tuhan. Asa bui hami Tuhan makka nguluhoni. Mempraktek koni di bagasan gulu nami.
Saliling mangulu hami de portibion. Ikon hodo si sobaon nami. Dan jadi sobaon nami si bolis manang debata gana-ganaan. Ai holak kodo si palua jala si panguluton dinami. Nunga dia itu kohami Tuhan sian maut Tuhan uluan. Sian hamatian Tuhan uluan. Alani anakmu Yesus Kristus Tuhan si palua jala si panguluton dinami. Atong Tuhan saat di homa saluk na tondi nang daging nami. Molo mangalaka hami tu portibion tunggulu nami tu laon nami tu parsikolan nami. Saat di homa hami Tuhan. Holan tu homa hupasat kami sian nasa roha nami. Holak kodo Tuhan na tau si pujian jala si sobon nami asiroham. Adong dunuaing dison Tuhan na toras dua keluarga na mambuan yanak kontupan di hidion na badiay. Tuhan jakon ma dak danakon gabi ianakonmu. Jalajari na toras na Tuhan asa toktong di bagasan las niroha mendalani ngulu nasida si kanup ari. Adung do Tuhan siantonga-tonga ni ruas mon Tuhan nanaing mardongan saripe menjalo paso-paso pardongan saripe nasiako Tuhan. Saya homa na mangalim tiur niroha tiur ni pikiran. Jala pasti kopomu akan narikot taringot tu pamasu-masu nasi dari tarlumubi ma rohana nang pikirana lahu manjakon pasu-pasu mi Tuhan asiroham arina denggan arina tiur ma ari nang pindilit nasida di manjakon pasu-pasu parbogasan Indonesia ko Tuhan nang dia kapara datang pena-pena tu panasida adong dosian tongan ni ruas semon Tuhan na gabinai baru di tonga-tonga ni huriam GKP pamenon Tuhan. Gabi ruas naburu cuma nasida. Ruas na toktong marsomba tua rupamu Tuhan. Ruas na toktong patuduhon dirina na marpanguluyon holot Tuhan. Atong Tuhan paso-paso nasida dia kaulau nasida. Nang sinakapan ni roa nasida. Nang naneng pamason ni huriamon ma Tuhan pertanyangan do perseremonan. Saya homa na Tuhan na mengajari na maparbisuhi. Ima kena posomi Tuhan dinalahu patupahon pertanyaan nang persermonani. Asa-nasa na sinakapan ni rohamma Tuhan na pinikiran na jalan na niulahu nasida. Nang ruas ni huriampe na gigabi pamiamnon toktong ma di bagasan las miroha mandohoti pertanyaan ni ali debata Jehovah. Suang-songoni Tuhan nang bukau ma ima kelas katekisasi sidi di tonga-tonga ni huriamon. Saya homa na mendas-das akayanokon nami asaro gabe parsidohot gabe parguru malua asa gabe diajari nasida asa gabe sada anak di tonga-tonga ni keluarga sada anak di tonga-tonga ni huria nang sada anak di tonga-tonga ni negara namion na porsia holan tuho ale Yesus Kristus Tuhan nami asiroham ale debata saluna ruas ni huriam GKP pamenon holan tu bagasan asido holong ni rohamma hupasat tami homa naman mamasu-masu nasida di sandok pardalanan nigulu nasida. Jal homa naman daun ni sakit na masa di akka ruas ni huriam asa pamaluma nasida jala pahisar pamatang nasida. Di bagasan asido holong ni roham tu nasida Tuhan. Asi roham ali debata Jehovah. Adong dodu sian tonga-tonga ni keluar ruas ni huriamon na tongon di bagasan kedukaan. Saya homa na mangapuli nasida Tuhan. Mangalehon akka tiur nirohanang pikiran asa marningo tami hamatian ima parhitian nalah manjalo asiniroha nasyaka Tuhan ima hauluan naib baru mau lihat puji-pujian hasangapon ma hupasat tami saluna Tuhan tuho penatua nang majelis sisada roha sisada pikiran bahain sangat di guarmu nabadiai pinuji pinasangap oleh Tuhan Mauliati madihu amang dabasa di bagasan Yesus Kristus martanya kami tudopanmu. Amin. Asa masuk kita tu acara pandidion nabadia marinde maita nomor 146 ayat 1 ayat 2. Oh Jesus naik tardini poso on sai Roma
Marilah kita berdoa. Ya Allah Bapa kami di surga, kami datang ke hadapan-Mu membawa anak-anak kami kepadamu. Kasihani dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan peliharalah hidup mereka, agar mereka bertumbuh dan dewasa di dalam iman dan pengharapan kepadamu. Teguhkanlah anak-anak-Mu ini, agar setia sampai akhir dalam perjalanan menuju kehidupan kekal, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapak Ibu, orang tua dari anak-anak yang akan dibaptis ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus yang mengatakan, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Amanat Tuhan Yesus itulah yang kita laksanakan hingga saat ini. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Setiap orang yang dibaptis di dalam nama Yesus berarti dibaptis dalam kematiannya dan dikuburkan bersama-sama dengan Dia, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita yang telah dibaptis berjalan dalam hidup yang baru. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah." Maka sekarang, marilah Bapak Ibu mengikrarkan pengakuan iman kita itu dengan mengucapkannya bersama-sama. Bapak Ibu telah mendengarkan firman Allah yang berkenan dengan baptisan kudus itu, dan Bapak Ibu telah mengikrarkan pengakuan iman. Maka sebelum anak-anak ini dibaptis, jawablah pertanyaan berikut ini. Yang pertama, apakah Bapak Ibu sungguh-sungguh menghendaki agar anak-anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sebagaimana yang Bapak Ibu ikrarkan dalam pengakuan iman rasuli itu? Yang kedua, apakah Bapak Ibu mau berjanji untuk membimbing dan mengajar anak-anak ini agar mereka mengetahui, menaati, dan melakukan firman Allah? Yang ketiga, apakah Bapak Ibu mau menyuruh atau mengantar anak-anak ini ke gereja untuk mempelajari firman Allah dengan benar, seperti yang juga diajarkan dalam gereja ini, supaya mereka menjadi warga jemaat yang hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus? Dengan demikian Bapak Ibu telah berjanji di hadapan Tuhan dan jemaatnya yang bersekutu pada hari ini. Kiranya Tuhan menguatkan Bapak Ibu untuk melakukan semuanya itu. Maka marilah kita menyerahkan anak-anak ini kepada Tuhan melalui baptisan kudus itu.
Marinde Mahita. Seratus 145 ayat 1. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami di dalam Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepadamu, dan kami percaya bahwa Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus itu, sehingga mereka telah masuk ke dalam persekutuan orang kudus dan menjadi ahli waris dalam kerajaan-Mu. Kuatkan dan teguhkanlah iman orang tua mereka, dan curahkanlah roh kudus-Mu kepada mereka, agar dapat membimbing anak-anak ini untuk datang kepadamu, sehingga mereka bersama-sama beroleh keselamatan yang kekal di dalam kerajaan-Mu. Amin. Marinde Mahita, sia nomor 332 ayat 1.4. Kasih ya Tuhan Yesus, bagasan roh amin. Sai mai ma Yesus, bege panuktuk nai. Sai kasih ya Tuhan Yesus, Jakoni turun hidung tinggi parasia, sotung jolo salpui, neon kolumi tu Yesus, ayat tondo salpui. Tuhan, Guru Antalo Jai, Sai pasiat Tuhan Yesus, Jago dituro amin, bunga tinggi parasia. Hatani debata nagabe ujahan ni hapor syauta dinalaho sumombahon piliata hita tutuan debata. Imasian 2 Korinsia ayat onom dohot ayat pitu songonom ma didok hatani debata. Ingot ma namana burhon otik dogo tilonna, jalana mana burhon managam pasu-pasu, mangalap pasu-pasu dina manggotil, ganupna dionjar ni rohana, unang ma sian muruk manang sian naso terjua, ay di haholongi di batado nalas roha mangalehon. Amin tapasahat ma peliata.
Ring Mahita Jongjong. Tasombahon ma peliataun tuadupan ni debata martangiang bahita. Ali debata amanami na di Banua Ginjang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Husombok kami masyan na nilehon mituhami pelian nami tuho. Molo tungadong tarsomboh kami tuho nasyan tangan muhian doi hujolohami. Ayah hamahami, umbahen natar leho kami manang aha tuho, asimaroham. Jalom apilian namion gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asoh pake hami pilianon, patimbulhon harajon mo dito ngatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanay marhiti-hiti tondim, asalam hutanda hami gudang ni silehon-lehon mi di hami.
Asalam girgir hami mandok moliati Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dongani au Tuhan, sondangi rohaki, pangiring ni mata, patongon lan kaki, sadok sudeng gogoku, padohon pikiranku, kubuan teleanku, pangula-ulaonku, akhirina lohon, urupi rohaku. Martangiang mahita, ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banotongon songon na di banua ginjang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan na mardusa tuhami, unang hami togihon to pangucunan, palua mahami sian pangagum. Ruasne tuhatna borhat mahamu Tuhan uluan muna, asa toktong patuduhon ngolu namar somba tuadupan direbata, jala-jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sondakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asi maruhana midahamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena tuton di munabe. Amen.